banget dah. Aduh. Tenggorokan gua kering banget kan, kiri gurun. Panas-panas begini. Minum es kelapa mah enak banget nih, seger ini. Aduh. Aduh, mana ya? Cet. Jangan kemana lu? Mau ngono gua mau ke bawah. Ngapa? Ngomong-ngomong lu tahu nggak pohon kelapa yang sepi di mana? Pohon kelapa. Oh, gua tahu no. Di Kebun Padau no. Ngapa emang? Iya, betul yuk. Panas-panas begini mah enak banget ini minum es kelapa. Tidak cuaca ini tengah hari benteknya emang seger banget emang ya. Oh, gua. Ah, ayo bentek yuk. Yuk. Ayo. Tapi ngambil golok dulu. Golok? Ya iyalah. Udah yuk ngambil golok dulu yuk. Udah yuk, sono. Aduh, pusing kepala gua. Aduh, wah, gila. Pusing kepala gua ini. Jadi kemana gua ya? Tuh, matang kulit nagih baik datang ke rumah. Gua minjem si Mamang aja kali ya. Duit, kali dia ada. Wah, coba aku sampai ke rumahnya kali ya. Nah, ambil mentek. Kelapa di kebun. Oh, emang Jol. Widih. Kenapa lu? Mau kemana lu bubuk golok? Golok? Di kelapa gua biasa. Iya, lu mau gitu, Ra? Nggak boleh, seger banget kayaknya ini minum kelapa ya. Yaudah, yuk kita ke kebun. Ayo. Kita minum kelapa. Ngomong itu dari mana lu? Dari tadi. Hah? Dari tadi. Dari mana? Dari rumah sana, rumah cewek. Nah, ini ya. Aduh. Kolor ini. Wih. Kolor sih lumayan bagus, lumayan benang-benang utang gua ini. Nggak ada orang ora ya? Wih, si Mamang ngono sama si Ajang, Mas Benjol. Baru gua mau ke rumah si Mamang. Bang! Bang! Bang, lu tolong Bang! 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 Bang, tolong Bang! Bang! Aduh, jauh lagi lah gua apa itu ya? Bang, gawat Bang! Gawat! Gawat! Gawat Bang! Gawat, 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 jawir. Bang, gawat Bang, gawat, gawat, pokoknya gawat. Gawat mengapa, Wir? Tahu lu, lu ngapa lu? Aduh, tenang be dulu. Tahu lu, kalau ngomong napas lu apa? Kayak kambing lu lu. Itu Bang, gua minjem duit sama lu Bang, minjem duit Bang. Wah, kali mah nih bocah ada apaan lari-larian, minjem duit. Minjem duit. Itu Bang soalnya Bang, di rumah gua datengin sama tukang kredit. Ya, Allah. Orang mah ngomong be sama kita mah. Makanya lu masih muda, jangan kebanyakan ngutang. Udah kayak gini. Coba sebutin angkanya berapa? Yang gede sih, Jol. Berapa duit? 100.000. Ya, pinjemin. Emang ada lu, Jol? Ya, hampir 10.000. Ya elah. Tahu belum baik. 10.000. Gimana, Bang? Nih, ada kali lu, Mang. Cuman duit cepet-cepetnya nih gua. Nah, itu ada, Mang. Sini, sini. Beneran nih. Matanya itu matanya. Buset, beneran banget ini. Nyengir nih, nyengir nih. Tapi gantiin lu ya. Tenang baik, gua gantiin. Kalau lu harus gantiin 2 hari jakun lu hilang lu. Buset, bakar bener, Mang. Wah, cukup serem amat tuh. Udah yuk berangkat. Yuk. Lu mau ikut nggak? Kagak, Mang. Abis ini tukang kredit mau datang nih soalnya malam ini. Sono, sono. Udah. Makasih, Bang. Yuk. Bye. Buset, si Mama kalau ngomong kata-katanya sadis bener. Oh kan jakun gua mau diambil. Buset, jadi apa gua nih ya? Jadi ngondet dong gua. Buset, parah bener. Mau, kemarin gua ngeliat bener-bener Mang mau. Sono no. Tapi raki-raki ada ini. Kira-kira kali. Iya. Ada kali. Ada ya. Nah, ini nih Mang nih. Kemarin gua habis berak di situ tuh, gua habis berak tuh situ tuh. Mau apa no? Oh, ini. Ya. Ini. Bener ini ya? Udah naik. Naik lah. Jam naik jam. Aduh, iya lupa gua tangan gua sakit banget astaga. Panggil ambulan apa? Ya ilah. Sakit banget tadi kenangan. Lu naik dah. Ya, gua nggak bisa naik. Hah? Suruh naik, lu yang naik udah. La ilah ilah, gua mah ampun pada. Suruh-suruhnya malas bener lu. Lu duluan naik, naik nih. Baju gua bersih soalnya nih pegang. Gua lagi minum ya, Pak. Pegang, wangi. Lagian itu jam. Hah? Dorong jam. Ini Gua bantuin doa be ya. Itu kan doa. Oh iya. Ayo. Ayo. Ya itu Jol, Jol, kiri Jol. Ya, itu. Nah itu tuh gede batu. Ngomong pelan-pelan apa? Terang orangnya lu. Iya, Mang, maaf, Mang. Ya itu Jol, buruan Jol ah. Ya, bagus lu. Ayo kenapa nih? Baju gua, Mang. Lah, masuk gerban. Petik lagi ya. Satu lagi Jol buat gua Jol. Yang gede. Lah nih, Bang, bagi gua apa, Mang? lu, ngomong bae lu. Awas tuh Mang, Mang. Aduh. Aduh. Astagfirullah, Mang. Aduh, Mang, Mang. Jol, Jol, turun Jol. Ya Allah, Mang, jangan dulu, Mang. Jol, turun apa Jol? Mang, Mang. Mang, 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 Mang. Astaga, Bang. Jam, dulu, jam, Bang. Mang, Jol. apa jam? Lu turun dulu sini apa? Mang, Mang. Mang apa dia? Mang, nih tiban ke apa sih? Kepala kering. Kelapa bego. Iya. Bego ayo gue. Ayo deh gotong dah. Belum kawin ini kan bocah. Ya gua takut modal doang. Yuk, yuk. Gotong. Buset. Pokoknya gua mau ikhlas, Jol. Gua nggak bawang kawin. Emang gua tahu paling ketiban kelapa. Ah, ayolah Mang, jangan dulu Mang. Sebenarnya tengkorak, buset, aduh pingsan. Jol, Jol, buruan Jol. Sabar apa lu? Taruh jam. Sonanya panan jam. Aduh, gara-gara pingsan lagi. Lumayan. Lu. Bagaimana lu jam? Hah? Pakai minyak kayu putih. Orang gablak minyak kayu putih, boro-boro minyak kayu putih. Ah, gua tahu nih. Pakai apaan? Sepatunya Mamang di mana? Wah, bener. No, harus Mamang. Nah, itu. Wah, bener. Ini nih. Bu masa lalu. Hah? Udah nih, Bu Jul. Lu tabuk lu Jul kalau dibangun. Baru tai. Bau. Bangun Jul. Aduh. Mang, sadar lu. Lu di mana nih? Lu di rumah. Iya, lu di rumah tadi ketemu kelapa. Timba kelapa dari pala lu. Lu nggak apa-apa kan, Mang? Mamang, siapa Mamang? Waduh, Jam. Semi-semi sia, Jam. Semi-semi sia? Iya. Ame sia kali. Ya itu. Aduh, gawat nih. Wah. Perasaan nama gua bukannya Mamang. Oh, Jam. Gua sama dia. Lu mana, Jul? Sama gua. Ya, Mang. Yaudah, lu cepet sembuh ya, Mang ya. Gua tinggal dulu, Mang. Anjir, ada lagu, mantep bener. Jul, lu ngapain bikin gua, Jam? Lu parah bener. Ngapa lu? Ngapa kan gara-gara lu. Lah lu jadi nyalain gua lu. Lu kan lagi di atas buru-buru. Kan lu nimpuk orang lihat-lihat, sampai si Mamang amennya si begitu. Lah mana gua tahu gua lagi di atas. Ya udah ke kos dah yuk. Ayo, jangan nyalain gua lu. Astagfirullahaladzim, Yawet! Ganggu banget lu. Duduk lu sini, duduk. Buset, bocah lagi pada ngati, duduk. Kebutuhan. Mati, Jol. Matiin lah gue, matiin. Boleh orang mati seneng bae lu. Noir, si Benjol parah bener no. Gara-gara dia si Mamang jadi amnesia. Lu mah nyalain gua mulu, Jam, rumah Jam. Iya. Iya, Jam. Tembak kelapa tadi. Tapi si Mamang jadi amnesia tuh. Iya lu. Oh, gak percaya gua. Gak percaya si Mamang amnesia. Ya, gua percaya bener, Win lah. Agak gua percaya kalau si Mamang bisa lupa ingatan gitu. Gak percaya gua. Makanya kita diikut. No, si Mamang no. Coba nih gua panggil nih ya. Mang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, orang percaya sih lu. Mang, Nah ini ya. lu inget gua ora, Mang? Gua Mang Jawir, Mang. Orang yang paling ganteng. Ingat kan? Saya sepertinya pernah ngelihat kalian semua. Tapi saya lupa. Kalian ini siapa ya? Aduh. Oh, kata juga. Gila, kok si Mamang kok begini ya? Lu kagak percaya sih sama gua nih, bocah yang parah bener. Bang, Bang masih inget gua, Mang. Palu ini gue timpa pakai kelapa, Mang. Kelapa. Hah? Tidak. Astagfirullahaladzim. Ada apa dengan orang-orang ini? Mereka Messi ya mereka ini. Ini mah parah, Jor. Parah bener nih lupanya. Nih, gua tanya nih ya. Bentar. Mang, sebelum minta maaf nih, Mang. Kalau gua belum bisa bayar utang lo, Mang. Gua minta maaf, Mang. Utang? Utang apa ya? Aduh, lupa dia punya utang sama kalian. Lupa. Ya alhamdulillah ya Allah, ada utang gua lunas juga. Ada utang gua lupa, alhamdulillah. Waduh. Waduh, bir. Wah, nih rezeki buat kalian semua. Kopi. Buset, Mang, udah gede, Mang, nih, Mang. Beli kopi ntar beli rokok. Makasih, Mang ya. Yaudah, Kucing main lah. sebelumnya saya mau pamit. Saya mau ke masjid dulu. Ini, Mang. Assalamualaikum. Lu nunggu Waalaikumsalam. Nama saya bukan Mamang sekali lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik, main kucing mah. Baik. Kalau begitu mah lu timbukin be saban hari ke destre. Buset, kepala orang geger otak. Dapat kucing mah bahaya. Berapa? Tambahin lu, duit dari mana? Kalau bayar utang. Kagak sih, kagak ada dulu aja. Ah, udah. Oh, iya lu. Tar lu, kepala sejauh ini mau ditimbukin ora. Oh, emang Jol, lu mana bubuk golok? Golok? Biasa, gua metik kelapa pada lu. Lu mau ikut orang? Nggak boleh, seger banget ini kayaknya. Ngomong-ngomong action lu kurang nih. Kurang? Iya, coba ulang lagi. Kayak.